De mis van de Heilige Reliquieën staat in de missaal onder de missen op bepaalde plaatsen. Missen op bepaalde plaatsen. Dat is op het einde van de missaal, missen op bepaalde plaatsen. La messe des saintes reliques se trouve dans le missel, à la fin du missel, parmi les messes pour certains lieux, des misses en certains lieux. The Mass of the Relics, in honor of the relics of the saints, is at the end of the missal, amongst masses for certain places. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Libera Patri Dei. Ad eum codificator virtutem meam. Iudicem me, Deus, iudicem causam meam ingentem sanctam, omnem iniquitatis erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare testisti ad officium inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad eum codificator virtutem meam. Confidebo tibi, et cetera, Deus, Deus meus, quare tristis animam meam et quare conturbas me? Spero in Deo, quondam atro confitebor, id est altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad eum codificator virtutem meam. Adder nos timidam in Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor a Deo mutante: Beata Maria, semper Virgini, beato Michael Archangelo, beati Baptistae, sancti Apostoles Petro et Paulo, et nostri sancti vobis fortificare in meis corde passionis verbi et operae. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Video precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tui, omnipotens Deus, et dimissiis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, beatificare in meis corde passionis verbo et operae, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Video precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, et dimissiis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Iusti conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Multae tribulationes iustorum de his omnibus liberavit eos Dominus. Dominus custodit omnia ossa eorum, unum ex his non conteritur. Benedicam Dominum in omni tempore, semper laudes eius in ore meo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et semper et in saecula saeculorum. Amen. Multae tribulationes iustorum, et de his omnibus liberavit eos Dominus. Dominus custodit omnia ossa eorum, et unum ex his non conteritur. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File Unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Auge in nobis, Domine, resurrectionis fidem, qui in sanctorum tuorum reliquiis mirabilia operaris, et fac nos immortalis gloriae participes, cuius in eorum cineribus pignora veneramur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Et viri misericordiae sunt, quorum pietates non defluverunt, cum semine eorum permanent bona, hereditas sancta nepotes eorum, et in testamentis stilit semen eorum. Et filii eorum propter illos usque in aeternum manent, semen eorum et gloria eorum non derelinquetur. Corpora ipsorum in pace sepulta sunt, et nomen eorum vivit in generationem et generationem. Sapientiam ipsorum narrent populi, et laudem eorum nuntiet ecclesia. Deo gratias. Exultabunt in sancta gloria, et letabunt in pulchribus suis. Cantate Domini canticum novum, laudes eius in ecclesia sanctorum. Alleluia, alleluia. Iusti epulentur et exultent in conspectu Dei, et delectentur in laetitia. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore descendens Iesus de monte, stetit in loco campestri, et turba discipulorum eius, et multitudo copiosa plebis opum in Iudaea et Ierusalem et maritima, et Tyri et Sidonis, qui venerant ut audirent eum, et sanarentur a languoribus suis. Et qui vexabantur a spiritibus immundis curabantur. Et omnis turba quaerebat eum tangere, quia virtus de illo exibat et sanabat omnes. Et ipse elevatis oculis in discipulos suos dicebat: Beati pauperes, quia vestrum est regnum Dei. Beati qui nunc exuritis, quia satura bibimini. Beati qui nunc fletis, quia ridebitis. Beati eritis, cum vos oderint omnes, et cum separaverint vos, et exprobraverint et eicerint nomen vestrum tamquam malum propter Filium hominis. Gaudete in illa die et exultate, ecce enim merces vestra multa est in caelo. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mirabilis Deus in sanctis suis, Deus Israel ipse dabit virtutem et fortitudinem plebi suae, benedictus Deus. Alleluia. Orate, fratres mei. Suscipiat, Dominus, sacrificium de manibus tuis, ad laudem nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Pater omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant domina thronis et primum potestates caeli utriumque virtutis ac beata Seraphim socia in laudatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admittere iuveat, imprecamus, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati enim dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis condenationem verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perdicat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Gaudete, iusti, in Domino, rectos decet collaudatio. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Multiplica super nos, quaesumus, Domine, per haec sancta quae sumpsimus misericordiam tuam, ut sicut in tuorum solemnitate sanctorum, quorum reliquias colimus, pia devotione laetamur, ita eorum perpetua societate et elargente fruamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit hominis ad eum quem nomināvit Ioannes. Hic venit testimonium, et testimonium per ignem de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium per ignem de lumine. Erat lux vera, quae illūmat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quorum autem receperunt, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec potestate carnis, nec potestate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vimum gloriam eius, gloriam quam ad Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus propriam ad te clamantem propices respice, et intercedente gloriosa immaculata Vergine et Genitrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Magnae Ecclesiae praeter defundimus, misericordes et benignum exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Virgine Archangeli defende, impererum contra quisquam insidias diaboli esse praesidium. Impetrare Deus, supplice deprecamur, quod princeps militis caelestis Satanas nobis spectibus malignis perditionem animantur vagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Iesu sanctissimum. Miserere nobis.